Nongo kami ni bumung tamongka tam hinjak Jumia colony. Abo pararo khamani eba kami khaman koi bosar ongkhana. Agkhana man to pray 30-40 bosar ongjagan khnao. Amo ko hati bai e koromsara hati bai koi kilometer chol angkhana ma gai 6 kilometer ok khnauta. Angkai narok bubagrana hamjagai thangnayo sini 40 koromsara nemle pol dang to sarno bod rima bisingte norok je sanmani o lama bo phaipro abo it solim panse kri jen chungnu thanglang manta ge norok bono hamjagai bod me pore tini oro pura black top hinu ingka bono piece lama hinu ta sangke bises ke tabo piece lama pura soli tongka samong abon bagi norok sini mla sarno norok tam sana musung non bukhane bisingte hamza kata tawa khabai khobai no bono jing belai kana hamza ko tam bagi hinkai hambai ya gola tini chini sar poldang so kaisa mla mani bising te jino lama rikha hinkai on bagi jing khagjang sukta agi hinkai omti rokno maya buskango norok taibo bono logeri tongnai anorok buba karana busuk hamjak bono kaising osika hamza buni saimaya chini ohani sibuba kara kai sing mokol bai nukma bai sa hamko khnama bai sa hamza gai tong kai nukhai jeng tai hamza bai buba kara hamza go hambai